Sar perang nak, sar pilih itu nak. Karena dia. Nang pabidil amat alang li lam si alang li kipualing si ilito mamoy itong kroilo an ke kopilo ke jeplang la kiceng si account sila lo kitia tum pantabang pok pada kapon den la pen Janardan Pathok amitang amata deputy chairman jeplangon den kipuge asrom puge gantian pasipu setala ke abinom ke siksidona pipuk dunia bansi alang lipan to itu amat bang po kicia to mapan a member pinjong den lahelo aprang siksidona pipuk lo do tulang aku itu inglongan atum an mekhang along le ahabat kacirai arondo patta kacipi arondo ringma dungge halatum village council rong amedo ameda njang tirupunyu song sadwen meng ringma dungge kukia dengan tulsung waisa lapengke cuma ngatungge dorbar snong syama tungke si cari nai lapen arondo India adek kacari aron ke lahir la adek akai pinapot nang tuma metang alam nang tuma metang culture jak ta duet nang tuma metang ricu do pot la pot si nang tuma dek ta akaprek sikim nang di pusi la soron itu man pitik lo la soron nang si itu man dek nang kim hilup Edek kim pulote lagi, edek pulote lagi, anu kaprek ke dagai jakong belu. Lasu la India adek kim puta, India adek kim ta, la India adek kim detlo, bang kaprek ke along kaprek pen bang ra da ajakong belu. Lapot si, Sita ini tu kecing ben la soalam sini ni deh. Siksidiu la long pulo, angning PEC la pen angning so inkoy long pulo, la ke tribal area pusikul. Amat tribal area putai tum sini ni kasuplang pupilo. Samson singing di la so siksidiu ben si tribal area nang pasilam dek lah. Amat Samson singing tiap hanya pergi tulok amat keciplan tua bangke harus kresil kebra kebra hinian ingkan itu mak council keceng sihut election novelang kalabang suhut
kang vai monit in vai jai se claim SC Booth adi deputy commissioner alang li ke cuma monit aman alang li abangela 6 schedule alam chini pemil aman alang li ke karbiatum amen ansi ha government of handlul Arnam lang pi homosti arlo dak lang nirjalong ini MP candidate sarjai kan pan kang tungkar ni lapen parta dak tumsi roktok lapang so mai kibi kon thege pot ke pini arnam lang pi arat lang nirjarat pana juru lo lapuan rada ka chetong thege pot APHLC asong pen amai ke lapan narat ke lake dulu athebani litum ke ha char pen gari motor toipo ing thumani taim pun em mate asi dak lapuson larong ni rong thom pen ka pangrum lapuson serat ke pangrum bom si lapuan arat ke dulu asi juru lo dak lang nirja lapen te bong terai arat ke doan apa citame litum da bangso song pan ke kroy tuma candidate pan ke kroy pen pini dak nasiru mo te ko juru lo sinon ke bang GMP kili ga hut ke ni li karbiang long rat pan is bet ni chuning ring tung chuning ring kang tung bang la hello ini tum karbiang long kala hemprek alam penan si tum pasu chot di election ta rapen rar tum tala salam tum si chot si bini pen ke tum karbiang long rat tum kama tha isi ka chala nai bang la hello son ni alam si tum tha nang hemprek e son mer ke dorde lo hemprek la pen inglong ara ra pan ke rai kom batum sing ni dak hai labang lana kok sik situ la rona teng pen ing long rat pan kerai kom haya tum kumat lo labang char situ kok la sonni hembrek la pen la tribal protection possible ing long rat pan kerai kom la sonni ke la ke akenang sot isibet lo alin lin isibet nang po labang adi to cetang ko bang adi lo la sonni ke la ke akenang sot lo apot si pini karbiang long arat kamun tinengi bangke pini BJP le punon kongres le punon hemprek lam pen ke election se pathui cho lapen inglong rara phan rai kom nang ipuke pini ni jai he kijeke be tu phan amen thanang po trading license beha paper ke claim dia basa tain thanang po ni jai he apot si pini APHLC asongan vet lo la poson kama tha hai kan ni jai ke apot si non ke bang je pikile ke bot bang ke sarjai ka thar lapen APHLC song phan PC pa hai po bang ma thang nang ko labang ke nang sot kali pulutang te none thido thulang BJP Congress along ke lake Bihari tum ta doji Bongli ta doji la pen kapre da ke jipa tungdun pola ke bange klaibe situi ante APHLC song long ke Bihari Bongli ke bang be dei helo ante nile tum ning the ma se ning thelon te eme thang ke si pa se ning thelo la pen inglong rat pa se ning the dam lo anke halapu Bihari Bongli tum ka chingrum long se koi tum kar biara tum ta inglong sut na hapu se ko chingrum burong lang tang ke lake ning thelo da la si non la kaning je hai hut kaning je kang tung hut le kar biang lo ra tum ta na chitu dun pak pak tang te tum hai det la si la hello ini kar biang lo ra pha chuning ri ke la kan dang lang nirja ana ba ra ra phan tu mai je kan ba ke churu bang pa cher Tadi saat tu be por ni tu Facebook long thelong lo je tum ba jong lo la ai ka sia la so ne phan ai kom sai ki tum kang kinep tang nang kom la patang nang hin pen kadang lang pasini je masa la kinep kang nang pu tha bang ni li puji ban ko hala me thanga keng tong chi bi kok se bang a keng tong ke jong dun poson se man de alang li tu bang pulo hala so foto pini ke dir dam no ma di la ala arjani si dir dat pulo pini bin chong dat pulo la so posining ke oi ben si ason claim ang ni mo si kes bang pi lo ante alang tum claim ante di nili ka juang tong bang ke alang na claim lo kente jong si pini hala rong phar sang ho fan pini ne pon check lo kes pi lo son claim dat po ante hala alang li tu met hang amu e pana kinep check tha pipulo son ke phak nang to kete na sila ke kerta nang son claim nang ni kumane phanjong sila son claim nang ni pulo tang de phak te ni claim de claim ke rapet nang po non e kumane phan ke nang ni pini party song kwa men pensi me thang ke si pan ka chi ber bang la jok si la sia me thang keng tong si bikok se bang keng tong ke jong dun la so bang ke la ke jok chin big lo la ke KCP hala munna chohan pu ko ane bini kang ton kang thi KSP hai lo mate la son do lang ile tum long te aron re pen ante tum long le phelang na cherai bini sar the phang cho long le cherai pi det ning kan thong kep tlapan kupilo klem hai gente
ตุริรามรองหาke hai pini eme thang akar bi tumhan penep check jel thap thosining tang u puchbe klaing kumma la ke jok ta un la ke osumar aphan ade phageni da thek hela ke hengra one lobong panu pula son ade be mati la ke nang le jong se kang tang che bak langi protang de pini kar biang long rar ki sum pajok pajok nang le phaning tang u punang hok ji sita kumane aphan duk det boy der aphan kumane aphan nang le panet check la ke nang le phaning tang u punang hok ji la ke nang le binong e ke ka phiri hektik bang do ka phiri posina ni penep check lo la ke nang li lam ben than pare ne da lo pu ne da lo la ke thek the del lo abe thang tum bangla ta claim poson den ni thang na putum thai be ta me thang jo claim vek mati la sila e chok chi se pini la halo ni lipu yu bangke la so pane check bangla ka chok chi piglo ame thang keng tong chi because bang keng tong ke jong tun pusi punang ko Jarong dancing kimung arong sini tum dak mass joining a program dolo munit ka chetong bang surita sose la pen ke BJP pen loksi dak APHLC long nang join dun lo rong krehini amunit atum la pen adona bang e bang don pharo ke thom rapli kep sose la pen amunit a phai ke suri sira krehi pharo hini sose amuluk ne ditum along pini APHLC long nang join dun lo la pen nang join dun kang tung do olang pusi berta ko nang le thu pini leda karbi chot kali rengma ta dolo rengma nagata laben adivasi atum ta dolo laben akhai kapre tum dak ke do dim atum an ke garo tum ta dak dolo bini lapen nili tum chini lo APHLCC labang so aron abang ke labang so election ke do aron abang ke ni tum highway lapen APHLCC k lapen longri aphan kachirai asai ke claim vek pola pen ni tum si claim high shot la pen ningje ta high shot anut ka pre ke high he pen claim ta high he ka ningje le ka high he lo te ke claim le ka high lang ma la tu ke la pen la don rong krihini ang bong government asakori ke long ke bang hini ve da nong anta sakori ta pipe la tum phan munit tum phan papi duk vere da karbi tum phan adivasi phan naga tum phan rengma tum phan garo tum phan dak papi duk vere karbi tum phan da papi duk vere da Tang ke sar patu ya por lumbajong la TCL bang kurong phar sang le kimung so nei la bang so amnit phan raikom sai ki tum kinep kang nang ko nak thak nang lin pen kilo reply pi la ke la bongo sena RSS tum kapin khat ateng pen la BJP karbi tum kiludun halatum arisim che plang dun si karbi hijan se kache arrest dia pan si ke claim arrest lo sita la son thak akahe no mu chot ke BJP dum se claim lo lage alang li phan da kidnap lo kente halaka kidnap dum phan arrest lo ma arrest re kente la mat si alang li tum ake chok che si ke claim lo amasi ni li tum APHLC tum da thur pak nang kok lo la amasi la ko rong phar body or jet rong phar alang li phan police tum non lo to adlu release to adlu sita muna chuhan phan ke BJP tum non arrest hai helang la IT cell along ke do akar bi tum ta muna chuhan birudhe ke thang na ningje ta hai helang la pen arrest ta hai helang therak me ha la muna chuhan arisim si la tum anda karbi tum hangdun jo do BJP long ke do hangdun jo IT cell ta hoka do vi tum anta muna chuhan risim si cheplang dun thurong le therak me akam la bang ke tang ke sar non social media long ko si viral du thlang je na tum kedam tang ni tara basa long la so alam puthak ko kilo nang lin pen reply pi lage viral ulo na thike munit ke chetong lak si bak do ke di nang li tum jok ta thek long lo ni li tum poisa lagi pira ke van da kali gari ta hayar pipe ame thang si bang ke wa lage athema non ke chini lo tribal atum an chelang pet si che song nang yi po bang e chelang pet chini pet lo lama si tribal atum an arni si ha tarabasa long e wang pet lo lage ning arong alam bilo na dolang ma ASDC tumpen lam thea jupon common candidate chong white candidate
tribal atum ke pola bangso pothak nang lihin ben pilu pujiga APHLC candidate ke common candidate loge adema APHLC bolete all party hill leaders conference puloge APHLC candidate ni lige common candidate lo tribal atum phan ke alang litum si nang si kroy dundik puchon nat lo lage lapen alang litum ke long da chua batai council hut ke long council election hut ke long ta surikre throket bu adang isi pen ke pen kado ve pen ching rumpet si alang litung ke atum alang litum along dun bom yilak pasi matha dun delu bangai ke atum ge lage ka tribal tum hang pibir dia phanlok se claim lopot ASDC along dun delu lage lapen itum APHLC tum along tanang dun nang ji pun itum puta pupe ke atum bangke long aso tum ange chelang pet nang po la long khilonjia ohomia tum la pen adivasi tum gen ni tum chelang pon pet tu kopia posi chelang pon pet po athema la bangso schedule district pu adivasi tum si ke long pa phrang lo itum a phrang la pen aron ben kalang litum ta schedule tribe nangji la pen a home da ho khilonjia ohomia tumanta schedule tribe cheplang at nangji pu sinili tum hakko ben nakalang lo conversion po si akaprek alam ningye dun rong chot anat lo ala tum anta itum tribal amunit lo la po si nitum chelang pet nang yipolo DNA pende lang dam lo te itum akhai ijat pet lo la ohomia khilonjia long kus atum ta do rasbongsi atum ta do la pen hala kia kosari ho la son kalila halada hai mes ko sari pendak etum nilip along dola boro tum talo la pen hala hajong kalidak son arnisia tai lito thengal ko sari hala tum anta nilitum along si dolo itu ma khai sivet lebe mongolia na khai sai se ilitum la puyo tribal la khai sai se bang yok ta la si chelang lo kente a khai si chelang lo kente kado we pirthe dangta brahmin tum da bang khai si chelang lo la sinon da nai tum theklong ke di itu ma chief minister brahmin port la si brahmin to mansi appointment piver atiti kente alang lita yad vet lo la tuki itum la si nilitum APHLC tum ge la si ke claim lo chelang pet pu ni tum bangi